Hem Gaziantep'ten, Ganj Konsept'ten herkese saygı selamlar. Yorum, böyle bir cihaz yok. Ben size söyleyeyim hem. Bu peleti nereden çekip bulmuşsam, onun alnının damarından öperim ben. Helal olsun yorum. Malı içine dökeyim, 10 numarası vereyim. Mağaza gümbür gümbür edeyim. Siz böyle bir pelet soba sahibi olmak istiyorsanız, E-Fuel tam tercihiniz olur hem. Ben size söyleyeyim. Mağazanızda ucuz, ekonomik, 10 numara bir cihaz alıyorsanız ha, bu malı alacaksın, arkaya yaslanacaksın kardeşim. Ben söylemedi demeyin. Ben aldım ha, ne elektrikle işim var, ne doğalgazla işim var. Peleti dökeyim ha, bu şartlarla akşam 5 dakika bir temizliği. Yemin ederim size var ya 10 numara ha. Ona göre bilin, değerlendirin ha. Benden söylemesi, hadi sağlıcakla kalın ha.